Drevesa bomo razdelili na listavce in iglavce. Listnata drevesa so kostanj, trepetlika, terbika in ostanovak. Poslušaj! Iglavca drevesa pa so navadna smreka, ki raste na apnenčasti podlagi, črn bor, ki raste na suhih tleh, tisa, ki raste v senci drugih dreves in navadna jelka, maceseni, bla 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 in tako naprej. Torej, da se vrnem nazaj k listavcem. Drevesa, ki imajo ploščate liste z velikimi listnimi ploskami, imenujemo listavci. Ti listi so razmeroma tanki in imajo veliko površino, zato Lepota mi se!